chini ekta nahamung. Chwng oro kuthumlaimani keboni bektigoto kaham hamkrai mana bagwi chwng oro kuthumlaiya. Chini ekta nahamung bubagrano logi rwui chini permanent solution tubunani. Abo chini nahamung. Kwbangma borok o thansano nasiknai wngwi, kena nangwi, swbainani chesta khai tongo. Phiyaba saiman o jagao chini je public je tongnairok, aboni kemni khunju khwnaya. Samni kok khwna sudu bubagra. Bubagra tamo sa abo simi bui khwnai tongo. Sana muchungo o jagao bwskango chini 30 tarik ADC area bon. Abo tamni bagwi bon dago kha khe jotoni no osubida jotoni sio. Jotono tangwi sao jara bebsa khainai rok. Noni dukan pat bondo khai tongnai, loss wngnai sio. Hai phano bon dagmani karon chini Greater Tipraland manani bagwi. Chini kok khwnaya. Phiyaba omo khe chwng thansa khe tongwi phunukma kha khe keboni chini dabino kasumani khomota kwrwi. Keboni khomota kwrwi chini dabino kasuna bagwi tini baksa baksa bon dagmani chajakya wngwi press conference khaio. Nini tamo bokhorok sa? Nini tamo osubida? Ekta issue, permanent solution, tamo Greater Tipraland. Tini Delhi thai kok thai tongo chini bubagra. Abono tini nasik maya. Tamni kena nai, para amchaiya je boni masang borok kwrwi kha. Kwngmai ria thanglai kha khe boni borok kwrwi kha. Dine dine je masa musu tongo bo, phwrwng phwrwng kwlaiwi chini thansa phai tongo. Aboni pore kena nangwi tamsa o bon dagmani dorkar kwrwi sa. Nini dorkar kwrwi mano, phiyaba chini Tiprasa bai belai khe dorkar. Chini Tiprasa bai belai khe dorkar. Chini odhikar sengna rwkha. Chini je tongmani bebak kwmai thabai kha. Abono kiphilwi mana bagwino tini choba ma khai tong. Sabo choba khai tong? Bubagra. Chwng thansa khe logi na simi si nahamung. Tini je dol tini bondo khaimani dorkar nai sanai. O dolni bagwi chwng tini Greater Tipraland ma sano. O dolni karono no chwng ADC area sanai, tini ADC area dabi khai ADC area mano. Je dol Sixth Schedule dabi khai phuru, muti tangna rwngya, da tangna rwngya, aboni birodhi khainai. Sara jibon borok ADC chaokha. O dol bibando khaiwi chini borok thansa swbainani. Tamni subidani bagwi sudu rajniti subida. Sudu rajniti phaina bagwi ses khai kalangkha. Tini chwng MLA wngma pore nukha Bidhan Sabha bongni tongo. Bidhan Sabha o thangma pore chwng nukha, chwng joto MLA 13 jona, jotono jekunu issue ni kok saphuru, sao ekta permanent solution nango. Tamo? Greater Tipraland. Joto MLA kok sama phuru, Bidhan Sabha batai sao, Greater Tipraland ma rwnai. Phiya bono nukha, kunu issue kwrwi, kunu chini Tiprasani issue kwrwi. Je issue tisao, kunu abo jukti khapiya ta. Tini borok thanai adhibeshon nukha, ekta private resolution no pass wngmani. Borok tamo tubu 125 amendment. 125 amendment borok dabi tubui oro pass khai sao. Already Delhi thangwi kwbangma age chini dabi khaiwi tabuk mantwi mantwi tong chini dabi. O jaga se bo tamo khai Sixth Schedule no tini amendment khainai hinwi kok tisao. Tini buji mano. Je jaga o Bidhan Sabha kok saphuru, direct phainani kok saphuru, o jorani Chief Minister direct phainani rang wngkha khe rajyo no opoman mani soman hinwi sao. Borok se tini tamo khai ADC ni bagwi more power hinwi kok sai tongo. Aswk bosor khobor tongkha, nok tangwi aswk tongkha, purta chini borokno thansa swbaiwi durbol khai chini dabino hajar khainani abo chini bong nahamung. O dol Tiprasa hamkrai nai maya, Tiprasa hamkrai nai bongni musuk thai rwrwk, bongni mokol yok rwrwk. O dol bongni kokni bibak tang de si. Tini sana muchungo, o jaga o 30 tarik chwng phan ma phunuknai, chwng phan phunugwi phunugwi manai je choba khaiwi Choba khai kesani kesa bongso Tiprasa jat abo phunugwi mannai. O din no tini 30 tarik. Chini bongso jibon phano judo khai chengya kho. Kwplai wngmani simi laibuma tongo. Chwng tini phunuk mannai chini thwio chwng choba khai kwplai wngmani simi thwi. O thwi phunukmani din chwng phunuk mannai se. 30 tarik ma nongkhornai dol dol khe chini bondo success ma khainai. Bon success wngkha bin oro ma sanai jak thansa tongo Tiprasa rok. O thansa nini dabi tubuphainai chini permanent solution. Chini permanent solution o thansa. Tini abo simi ya tega sana muchungo. Kwbangma borok press conference khaiwi social media tei Tipra Mothani hamya sao. Bubagrani hamya sao. Tini abo sana muchungo tega bachawi jotono dol tongmani chwng kwbangma party ni, kwbangma party ni khailaijak. Oro je tongnai, je party tongmani bebak alka alka party. Abono thansa khaiwi eto bosor khaijakha. Kebo khaijakha thansa, abono thansa khaiwi chwngno tonai Bubagra hai se. Bubagra simi thansa khai hakhe tonwi mano. Tini kwbangma borok thansa swbaina bagwi bini satok adai wngliya kheno Bubagra hamliya. Tini sana muchungo o jorao tini simiya, age ma sao. O jorao tini neta kwbangma, kwbangma neta kwbangma tongo hai se, chini Tiprasa rok. Sana muchungo o jorao. Agini jora se nukha tamo, je jaga neta thango, orono public brum brum khe thangpaio. Je party nogo jaga neta, bini ukulok borok brum brum thangwi logi laio. Phiyaba tabuk o din kwrwi kha. O din bai pura ulta. Tabukni din neta ni ukulok public kwrwi. Neta public ni ukulok ma tongo. Omo hai din, aboni karon tamo saiman, Bubagra public bai tongo. Bubagra bini pordo bai tongo. A bagwino neta no public ni ukulok ukulok thajik ma tongo. Tini nwng press conference khaiwi area masa borok kwrwi, nini Pomolok area protek parao thangwi logi sandi, logi manglak. Tini press conference tini khaiwi Agartala achugwi bibranto khaiwi chini borokno bwkha swbainani. Chini borok bwkha paikha means, thansa paikha means, nini permanent solution hata alo thansa tei maliya. Aboni jora tei bisi area. Chini permanent solution mana bagwi chwng thansa tongkha khe, Bubagrano logi rikha khe, abono tei kebo sepli maya. Chini permanent solution manai manai tubunai tubunai chini Bubagra hai se. Ekta laibuma swnamna thang tongo chini Bubagra. O laibuma swnam jaga norok logi rwui Chhatro somaj, sikla chwrai, bura buri se bwrwi joto tongnai, thansa khe ekta khorang Bubagra logi rwnai, chini permanent solution tubunai, o uansuk khe ma tongnai. Hakhangno omo khe tongwi, omo khe tongwi norok logi rwui chini thansa o teibo kwrak khaiyano. Tini tai bisi kok saliya. Tini ekta no koi phinai chini 30 tarik, 30 tarik chini bon, o bono success khainai joto lukuni borok phaiwi dol dol khe khaiwi tini chwng phunuknai thansa, thansa tamo hwn. Bui hinaya thansa hwnkha khe u Tiprasa jatino swrwngdi hinwi ma hwnai jat khe phunugwi ma hwnai. Kha khe nogo ma khe khaino tini 30 tarik nokhorbaino hwnwi kha uansugwi oro phai manjaknai joto leaders borok bishes khe EM tai oro amchaini okra chakra saktaino hambai yapharwi kisa kok samani parikha. Bubagra ailokthwng, thansa ailokthwng. Hambai.